بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. الحمد لله. Далла бу хастам. نحمده, цунна хастам бо вай. ونستعينه, цуьнгара гӀо доьху вай. ونستهديه, цуьнгара нисдар доьху вай. ونستغفره, цуьнгара гечдар доьху вай. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. АллахӀ Делаца ларло вай, вай дегӀах хьайолуш йолу вон Ӏамалах. من يهده الله, Дала ша нисвинарг, فلا مضل له, и тилало цхьа а ма вац. ومن يضلل, ша тилвелла хилларг, فلا هادي له, и нисдо цхьа а ма вац. أشهد أن لا إله إلا الله, ас тешалла до кхин Дела ца хиларх АллахӀ воцург. وحده, ша цхьаъ волуш, لا شريك له, шен декъашхо а воцуш. وأشهد, юха ас тешалла до, أن محمدا, бакъволу Мухьаммад, عبده, Делан лай хиларх, ورسوله, цуьнан элча хиларх, أرسله, Дала и ваийтина, بالهدى, эшо яхьаш, ودين الحق, бакъдин дахьаш, ليظهره, и дин гучудаккхархьама. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Делера къинхетам, маршалла хуьйла вай Делан элчанна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан асхьабийн тобанна а, цунна тӀаьхьа мел ваьллачунна а къематде кхаччалц. عباد الله, хӀай Делан лайш, أوصيكم, ас шуьга весет до, وإياي أولا, сайга сайга хьалхара деш, بتقوى الله تعالى, Делах кхерарца. فاتقوه, цунах кхералаш, وأطيعوه, цунна мутӀахь хилалаш. إن الله, бакъволу Дела ма ву, مع الذين اتقوا, шех кхерчаьрца, والذين هم محسنون, ша магийна йолу дика Ӏамал ешчаьрца ву АллахӀ Дела. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم. ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا غرور. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, ما لكم, хӀун хили те шуна, إذا قيل لكم, шайга аьлча, انفروا في سبيل الله, Делан некъахь къахьега, اثاقلتم إلى الأرض, латтахь дазделира шу. أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة, эхартал дуьне дахаран реза хили те шу? فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Ма кӀеззиг хӀума ю-кх дуьне дахар эхартаца юьстича. Дала сийлахь долу Къуръан чохь вайн билгалдаьккхинарг хӀун ду хьуна аьлча, хӀай ийман диллинарш, хӀун хили те шуна? Дала шайга къахьега аьлча Делан некъахь, Делан дин шайга даржаде аьлча, дине адамаш кхайкха шайга аьлча, динехь къахьега шайга аьлча, اثاقلتم, дазделира шу оха латта тӀе. Яра дуьне дахар лецира аша. Дуьне дахаран тӀехь дезира шу. Эхартал а дуьне дахаран реза хили те шу? Эхартал а дуьне дахаран реза хили те шу? Ма кӀеззиг хӀума ю-кх дуьне дахар эхартаца юьстича. Тахана массаьрга а хаттар дан луур дара. Оцу АллахӀ Дала ша реза а хилла, тӀаьххьара долу умматан, Мухьаммад умматан даийтина долу и динул ислам, и дукха дезаш дуй вай? Оцу динул исламан сагатдеш дуй вай? Динул ислам деза дуй вай? Вай мел дукха ламазаш дойахь, вай мел дукха марханаш кхобахь, вай мел дукха сагӀанаш лойахь, вай кот ца тасалуш дуьсур дац шуна, и динул ислам Дала ша реза а хилла даийтина долу динул ислам вайн дукха дезаш ца хилахь. Динул ислам вайн даггара дукха дезаш ца хилахь, тешалахь, ахь мел дукха ламазаш дойахь, ког тасалур бу хьан. Ахь мел дукха сагӀанаш дохахь, ког тасалур бу хьан. Ахь мел дика Ӏамал йойахь, вугур ву хьо Ӏамалах. ХӀунда аьлча оцу Ӏамал тӀехь дӀавала, динул ислам дукха дезаш хила веза. Вайна моьтту оцу замангахь и дин кхайкхадар, оцу динехь къахьегар, пайхамарий, овлияий, Ӏелимнех гӀайгӀа а, сингаттам бу моьтту вайн. ХӀан-хӀа, бац. Вай массеран а сингаттам бу шуна. Пайхамарийн тӀехь санна, овлияийн тӀехь санна, Ӏелам нахин тӀехь санна, вайн массарна а тӀехь ду шуна ер дин дукха дезар, оха дин тӀехь къахьегар, ер дин даржадар. Цуьнан масал ду хьуна сурату Ясин. Цу чохь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. Дала боху цу сурат чохь и дийцар дуьйцуш: цхьана юрта вахийтина хиллера Дала кхо пайхамар. Цхьана юрта Дала кхо пайхамар вахийтина хилла. Цул совнаха хӀун оьшу оцу юртана? Цул совнаха хӀун оьшу цу шахьарна кхо элча шайна ваийтича? Шиъ вахийтира, шиъ вахийтича, и шиъ цара харцвича, и шиъ чӀагӀвеш Дала кхоалгӀаниг тӀевахийтина царна. И кхоъ тӀевахча, и кхоалгӀаниг харцвина оцу юрто. Цул совнаха кхин хӀун оьшу, кхин цхьа а оьший оцу юьртара болчу нахана? Дера ца оьшу. Делахь и кхо элча юрта вогӀучу замангахь, цу юрта чу вогӀуш меттехь, оцу юрта йистехь хиллера цхьа стаг, йохк-эцар лелош. И дине кхайкхина хилла цара, и дине веана а хилла Хьабиб. Хьабиб Наджар бохуш цӀе хилла, цуьнан тафсирехь валийна ву и. И дине веана хилла, 70 шарахь жӀарш Ӏамал йина стаг хилла и. Дине веана, оцу элчанаш шайн юьртахь дин кхайкхина, и адам дине ца дирзиний шена хезча, оцу элчанашна новкъарло я кечдала шен къам дуй шена хезча, сихвелира боху и стаг оцу элчанашна тӀекхача. Ӏа Ӏе ма везара и, элчанаш бу, царна тӀехь ду дин кхайкхадан аьлла, шен чохь Ӏа Ӏе везаш ма хиллера шен дин кхайкхош. Делахь сихвелира боху и. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. Веара шахьар йистера, юрт йистера стаг веара сихвелла. Сихвелла оцу элчанашна тӀекхача веара боху и стаг. Уьш чӀагӀбан, царна тӀаьхьахӀотта веара боху. قال يا قوم اتبعوا المرسلين, цо элира боху: хӀей, сан къам, тӀаьхьадаза элчанашна аьлла. Кхайкхам бина цо шиъ оцу элчанашна тӀекхача. ХӀей, къам, тӀаьхьадаза элчанашна аьлла. Оцу къамо хӀун дина оцу стагана? Вийна цара и. Шаьш дине кхайкхича, кхо элча вита а витина, и стаг вийна цара. И вийча, قيل ادخل الجنة, маликаша элира боху: хьо гӀолахь ялсамане чу. قال يا ليت قومي يعلمون, Дала иза хууш хила даларах, сан къам мила Дала шен диниг. Ша дийна волуш шен къам дине кхайкхина цо. Ша вийначул тӀаьхьа шен къам дине кхайкхина цо. Ялсамане чу гӀо аьлча шега, Дала шен эхартахь дала долу ниӀматаш шена гича, аьлла цо: Дала иза сан къам мила хууш хила даларах, Дала шена делла долу дика аьлла. ТӀаккха буй, Ӏелам нахана тӀехь цхьа гӀайгӀа хила безий, элчанашна тӀехь хила безий и цхьа гӀайгӀа, я вайн массарна а тӀехь хила беза? Оцу Къуръан аято билгалдоккху вайна, вайн массарна а тӀехь хилар динул исламе кхайкха. И динул ислам вайна дукха дезаш хилча, и вайна мерза хилча, цунна сагатдеш вай дийнахь дуй санна хилча, вай кхин гӀайгӀа а хир яцара, вай кхин сингаттам а хир бацара динул ислам доцург. Делахь вай Ӏа Ӏа, делахь сан гӀуллакх дац, сан бала бац, со гӀийла ву, сан ницкъ бац, сан аьтто бац, сан Ӏилма дац бохуш Ӏа Ӏа вай. Делахь кхечу дийцарах эхь ца хетий вайна? Сулайман-пайхамар дийцар дуьйцуш Дала далийна кху чу дийцаргахь, хӀудхӀуд бохуш долу хьоза. Вай буйнал бен дац и хьоза. Цхьана дийнахь Сулаймано шен эскар дӀа а хӀоттийна, цу эскар юкъе бӀаьрг тоьхна шен хьоза шена ган ца гича, хаттар дина цо: «ما لي لا أرى الهدهد». Стенга дахана, хӀун хилла, шена гуш ма дац и хьоза аьлла. Оцу хьозина хилларг хӀун ду хьуна аьлча, стигала хьалдаьлча, шен рицкъалах стигала хьалдаьлча, Дала шена делла долу рицкъалах стигала хьалдаьлча, малх болехь гина хилла оцу хьозина цхьа къам. Малх болехь и къам гича, сингаттаме, гӀайгӀа а хилла, шен дина сингаттаме а хилла, шен дина гӀайгӀане а хилла, и къам хӀун къам ду техь, хьан Ӏамал еш къам ду техь аьлла, ойла а хьаьвзина циге дахана хилла и. И дахар меттиг мел ю хьуна аьлча, Йеменера Палестине кхаччалц дахана хилла и. Оццул гена гӀайгӀа кхаьчча, оццул гӀийла долу вай буйнал доцуш долу хьоза. И къам хӀун къам ду техь, хьан лола деш къам ду техь аьлла циге дахана хилла и. Хьадеача Сулайманега аьлла-кх цо: «Хьуна ца хуург хии шена тахана», аьлла. Хьуна ца хуу кхин шена, хьан Ӏилма ца кхочург, ца кхочу Ӏилма кхечи шена. Малх бузехь къам карий шена, Дела воцучун Ӏамал деш ду и къам аьлла. Юха чу цецдолуш оцу ХӀудхӀудо аьлла: «ألا يسجدوا لله». Муха дийр дацара царна Далла, муха дийр дацара цара АллахӀан сужуд аьлла цецдаьлла и къам. Вай хӀунда ца долу тахана цец? Доьзалш ламазаш ца деш, лулахоша ламазаш ца деш, тиллар чу даха Ӏаш долуш вай хӀунда ца долу тӀехь цец? ХӀунда ца долу хьуна аьлча, и Делан дин дезар безам дагнаш чохь бац вай. И ца хилча, и ца хилча ша дерг дайна а ду. Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлда Ӏумарна. Ӏумаре дийцар дийцале хьалха, Дала амар дира боху Жабраил-малике, цхьа шахьар тӀегӀал тоха аьлла. Оцу шахьарна Ӏазап къа доссаде аьлла Дала амар дича, Жабраил-малико элира боху: «Я АллахӀ, везан Дела, хьуна лолла а деш, хьуна мутӀахь а волуш, хьуна дукха а везаш, цхьа лай ма ву цу шахьарахь Ӏаш». Жабраил-малико и аьлча, Дала элира боху: «Цунна тӀера дӀаволало хьо», аьлла. Цунна тӀера дӀадоладе ахь Ӏазап аьлла, Жабраило элира боху: «Муха ду и, я АллахӀ, везан Дела?» Дала элира боху: «Шен къамо лелочун цхьаллиг цхьа Ӏоза юьхьӀаьржа ца хӀуттира и. Цхьаллиг цхьа Ӏоза шен къамо, шен къамо лелочун юьхьӀаьржа ца хӀуттира, юьхь цӀе ца елира цунна, хала ца хийтира цунна, цунна тӀера Ӏазап дӀадоладе ахь», элира боху. ТӀаккха ца кхоьру вай тахана, вайна юкъахь Ӏасал яьржина хилча, лулахь, чохь, Далла Ӏеса лелаш вай хилча, Дала вайна тӀера и Ӏазап дӀадоладаларх ца кхоьру вай. Дала аьлла-кх Жабраил-малике: «Цунна тӀера дӀадоладе ахь и Ӏазап», аьлла. Ӏумар бин Хаттаб вай дог дуьллу. ХӀара нислур волуш вац, хӀокхунна хӀумма а хир долуш дац. Ӏумар бин Хаттаб дине валале, Дела реза хуьлийла цунна, Делан салам хилла, Делан элча дӀавала а, хьавала а витуш ца хилла цо. Цхьанне вистхилла сецча, цунна шинне юккъе хӀуттуш хилла иза. Делан салам хилла, Делан элча стаге вистхилийтуш ца хилла цо. Цу юккъе дӀа а хӀуттуш олуш хилла цо: «Я шайн ден-вешин кӀант ву, яра Ӏадвита», олуш хилла цо. Дийнахь, буса а Делан салам хилла, Делан элчанна тӀаьхьаваьлла лелаш хилла иза. Цхьана буьйсанна Делан салам хилла, Делан элча араваьлча, КаӀбин юххе а вахана, цигахь Ӏамал йийр яра-кх ша аьлла, и буьйсанна араваьлча Ӏумар карийна цунна шена тӀехьа вогӀуш. Делан салам хилла, Делан элчано аьлла: «ХӀей, Ӏумар, дийнахь-м ца витура ахь ша, буьйсанна Дала Ӏамале мукъане витахь ша», олуш хилла цо. Делан дин дуьхьал ваьлла стаг хилла и. Цхьана дийнахь Маккахь вогӀуш Ӏумарна шен дине валале хьалха цхьа зудстаг хилла, дӀакхалха кечъелла, Хьабаше яха цига дӀакхалха. И мохк бита а битина, шен диница еда кечъелла, шен хӀуманаш кечйина йоллуш елла, и зуда гича Ӏумара хаьттина цуьнга: «Ахь хӀун леладо?» аьлла. «أفر منكم بديني», аьлла-кх цо. Шох йодуш ю ша шен дин эцна, аьлла-кх цо. Дин ца леладайта аш, шох йодуш ю ша дин эцна. Яра дин шайга ца леладайта аш, дин ца леладайтар бахьана долуш ша тахана йодуш ю, аьлла-кх цо. И аьлча Ӏумара аьлла-кх: «Деллахь, бакъо ма яцара хьуна хьан кхузара дӀаяха», аьлла. Бакъо яцара хьан кхузара дӀаяха, хьайн дин лелош Ӏен езаш яра хьо кхузахь аьлча, цо деш долу къамел, и чӀогӀа хилла волу Ӏумара и кӀеда къамел шеца дарца, сиха яла шен цӀийндага элира боху, и Ӏумар кӀадвелча санна хета шена аьлла. ЦӀийндас элира боху, Делан дуй бууш. Ӏумари ден де хилла долу виро иман диллича Ӏумар иман диллур дац элира боху. Оццул чӀогӀа хилла Ӏумар дин дуьхьал валар. Цуьнан ден де хилла долу виро иман диллича иман диллур дац аьлла цо. Оццул чӀогӀа дин дуьхьал ваьлла стаг ву, и вон стаг ву боху ма дай. И иштта делахь, Делан салам хилла Делан элчано доӀа деш хилла-кх, я АллахӀ, везан Дела, цхьаккхолу Ӏумаре иман диллийта яра дин сийлахь дехьа олуш хилла-кх цо. Цхьана дийнахь чӀагӀвелла Ӏумар бин Хаттаб аравелира боху, Делан салам хилла Делан элча веза Ӏийр вац ша аьлла. ЧӀагӀо а хилла шен дог ойла саца яла а яьлла, и Делан салам хилла Делан элча вен араваьлча, дуьхьал стаг кхийтира боху, шех тера волу. Цу стаге Делан салам хилла Делан элча вен воьдуш ву ша аьлча, цу стаго элира боху, Делан салам хилла Делан элча вита а витий, хьан йишин тӀе дӀаволало аьлла, хьан йиша ю иман диллина аьлла. Циггара юха а вирзина Ӏумар, шен йиша хӀусаме вахара боху. НеӀ хьайиллинчул тӀаьхьа хьо иман диллина ю аьлла ма хезна шена аьлча, цуьнан жоп хӀаъ аьлла хилча, Ӏумара чӀогӀа тулдира боху шен йишина. Тоьхна замангахь нуц тӀехуьттура боху. Нуц тӀехӀоьттича, Ӏумаран йишин чесара цхьа кехат охьадуьйжира боху тӀехь йоза долуш. Ӏумара хьаэцна дийшира боху и кехат. Цу кехат тӀехь хилла ТӀахӀа бохуш долу сура. Хьалхара долу аяташ хилла цу тӀехь. Хьалхара Доккха хӀума дац и хьалхара исс аят, дийнахь, буьйсанна доьшуш ду вай Къуръан. Хьалхара исс аят дешча, Дала дог дашийна Ӏумаре. Вилхина Ӏумар, хьалхара исс аят дешча. Велха а вилхина, цу хӀусамера хьа а вирзина, сихвалла Делан салам хилла Делан элчанна тӀе вахана и. Делан элчанна тӀе вахча, я РасулаллахӀ, аьлла, ша иман диллинчул тӀаьхьа, ша шахӀадат далинчул тӀаьхьа, Делан салам хилла Делан элчанга велха а воьлхуш аьлла цо: Я РасулаллахӀ, бакъонна тӀехь ду техьа вай, я харцонна тӀехь ду техьа вай, аьлла. Делан салам хилла Делан элчано элира бах: Ӏумар, бакъонна тӀехь ду хьуна вай, аьлла. Бакъонна тӀехь хилча, я дин дӀа хӀунда ца кхайкхадо вай, элира бах Ӏумаро. Цу меттехь Делан салам хилла Делан элчано цӀа тиллира бах Ӏумаре, Фарукъ аьлла. Бакъо харцо къастош волу Ӏумар аьлла цӀа тиллира бах цу меттехь. ТӀаккха дуй биира бах Ӏумаро, ша Ӏуьйренга вер ма вац. Къурайшийн элаш ша иман диллиний хаийта Ӏуьйренга вер ма вац ша аьлла. Массо а ву бохуш волу эла хӀусаме вахана и неӀ тухуш. Хаий хьуна хабар олуш хилла цо самаваьккхина волу эле, ца хаьа аьлча, ша иман ма диллина аьлла. Сардам буллуш хилла цара. Цунца тоам ца бина цо, массарна а хиъна хир дац тӀаккха аьлла, Ӏуьйранна КаӀбе тӀе вахара бах и. ХӀей, Къурайш, аьлла, мохь туьйхира бах, шуна хаий керла хабар, ша иман диллина шуна тахана. Ша иман диллина шуна аьлча, цара сардам доьхкира, Къурайшаш лета вилбелира бах цунах. Делкъа хене велира бах Ӏумар, леташ дац. Ма доккха хӀума ду и. Масийтта сахьт бен ца хилла цо иман диллина. Делахь цуьнан Ӏамал, цуьнан дег чуьра хьадолуш долу хӀума мел доккха а хилла. Тахана вай масийтта эзар, 1000 шо даьлча а и дийца а дуьйцуш, ма доккха хӀума хилла цуьнан дег чуьра хьадаьллиг. И хьан хӀунда даьлла хьуна аьлча, и Дела везар, цуьнан дин дезар марзо даг чу йоьссина хилла цунна. И дин дезар марзоно гучуйоккхуш Ӏамал хилла и. Царца тийса а вара, царца лета а леташ, шен хӀусаме вирзира бах Ӏумар. Шен хӀусаме верзича, шен доьзал хьа а хуьлийна, элира бах цо шен доьзале: «Ай сан доьзал, вайна юкъахь долу къамел хьарам ду шуна. Шоьгара соьга къамел хьарам ду шуна, шегара шуьга къамел хьарам ду шуна», — элира бах. Аша иман диллалц. Ша иман диллина шуна, хӀей сан доьзал, элира бах. Цхьаьллиг цхьа къамел хир дац вайна юкъахь. Вайна юкъахь къамел хилар хьарам ду шуна, элира бах шен доьзале. Шен дас иман дилларна хазахетта, уггар жимах волу Ӏабдуллас элира бах: «ХӀей сан да, ша иман диллина цхьа шо хан ю хьуна», — аьлла. «Ша иман диллина цхьа шо хан ю хьуна, хӀей сан да», — элира бах жимах волу доьзалхочо. Оцу меттехь шен кӀантий багара и дош даьлча, Ӏумара йиттира бах шен кӀантина. Хьайн да вита а витина, декъазаллехь хьайн да шарахь вита а витина, дине вирзина хиллера хьо аьлла, йиттира бах шен кӀантина. Хьайн да керсталгахь веллехь хӀун дан воллура хьо? Хьайн да вита а витина, иман диллина хиллера ахь аьлла. Ӏабдуллас дуьйцу, ша воккха хилча а, и хӀума дагадеъча шен дас тухура шена аьлла-кх цо. Хьайн да вита а витина, дине ваханиг вара хьо-м олуш. Тахана пайда бац шуна вайна яра дин дукха дезаш ца хилча. Пайда бац шуна вай яра дине адамаш вай кхайкхош ца хилча дийнахь, буьйсанна а. Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, аьлла-кх цо шен дешнашкахь. Кхоьру ша, аьлла-кх цо, буьйсанна дӀавижа, буьйсанна дӀавижаш Делан хьакъ дайар кхоьру ша. Дийнахь дӀавижа а кхоьру ша, аьлла-кх цо. Халкъан хьакъ дайар кхоьру ша, аьлла-кх цо, дийнахь дӀавижича. Делан салам хилла Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, цхьана гӀазотехь Мусайм бин Хьариса бохуш, эскаро куьйгалхо хилла и цхьана гӀазотехь. Персашца гӀазот доккхучу замангахь, аьтту агӀор лаьтташ бусурба нах хилла, аьрру агӀор лаьтташ бусурба нах хилла, юккъехь лаьтташ яра куьйгалхо а хилла, оцу персашца тӀом бен замангахь, аьтту агӀор болу бусурба нах эшарнехь гина-кх цунна. И куьйгалхо лелош волу Мусайм бин Хьариса. Уьш эшарнехь гича, бусурба нахана цара агӀор эшам бохуш гича, кехат яздина цо шен цӀерах. Бани Бакр, шоьга ду шуна яра кехат аьлла, кехат яздина цо. Бусурба нах сийсаз ма баккха аьлла. Бусурба нах шаьш бахьана долуш сийсаз ма баккха аьлла, кехат дӀахьийцина цо. Шиъ дош яздина цо оцу кехат тӀехь. Шаьш бахьана долуш бусурба дин сийсаз ма даккха аьлла. И кехат дӀакхаьчча, церан агӀор толам беара бах. Тахана вай ца кхоьрий, ваьш бахьана долуш, яра динул ислам сийсаз даларх ца кхоьрий. Оцу веза хиллачу Дала дийнахь, буса Шен къинхетамца, шен тавфикъаца дине адам кхайкхадар лойла вайна. Веза хилла Дала ийман долчун ийман чӀагӀдойла, ийман доцучун ийман чу вала войла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا قوم المستغفرين.